なってきました。本降りの湯川でも水が濁るっていうことは今まであんまりないですね。すごい綺麗なブロックです。小さなニンフで出ました。釣り人が少ないですね。雨は結構いいんですよ。湯川は標高が高くて割と寒いっていうこともあるんですけど、もう7月になると寒くないのはいいですね。
じゃあリリースします。じゃあ元気でまたね。ブルーが木の下に戻る習性があるようです。Yeah, baby, when I get sober, it all comes back again. We will never be over, and you were the one to blame. I am torn. When I get sober, it all comes back again. I close my eyes and then I count to 10. I